No nii, Martin, kus sa vahepeal olnud oled? Oled tänavu esimene start ja kohe võit? No võib öelda, et korona puhkus, et ei, tegelikult on jah, erinevad tervisemured, et vaatasime, et see aastal sõidame rahulikult, et mõned rajad, mis nagu meeldivad ja äge on sõita, et siia tuleks nagu, peaks sõitma tulema, et lange on üks see koht, kus, mis rada näge. Et kas nüüd rääkisite tervisemuredest, et kuidas praegu olukord on, et hoog oli olemas, et siis mured on seljatatud? Ei, mured seljatatud ei ole, aga õnneks rada väga auku ei läinud, et see on suuke mõnus rada, et väga aukus ei lähe, et siis nagu ei ole hullu, et eessas sõidus oli nagu väekene rohkem hakkas seljale, aga nüüd oli teine sõit oli nagu natuke parem juba, et väga konkurentsi ka ole, et saab rahulikult sõita omas tempos, et läks hästi, jah. No nüüd hooaeg on läbi või sul on mõned sõidud veel või juba vaatad uut aastat või mis plaanid üldse on? No eks ootame jah uut aastat, et see aasta läks nagu läks, et eks järgmises aastas on samamoodi, et sõidab sõukseid sõite, mis on ägedad rajad meeldivad, et sinna läheb. Aga seniks kiirit taastumist või taastusprotsessi jätkumist ja järgmisel aastal siis näeme kuskil rajal? No kindlasti näeme kuskil rajal, jah.